Oke bro, kali ini berangkat trip kedua. Kita ke Tangkep Perak. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Sekarang bareng Bang Rodi yang kemarin kita ajak nonton bro. Ada tim baru bersama Pak Yudi. Sama kapten kita Beli Komang di belakang. Kaptennya lagi sibuk coy. Kapten utamanya juga lagi gak bisa ikut juga Beli Komang juga. Makanya namanya Omang-Omang. Kita naik kapal Omang-Omang menuju Tangkep Perak. Semoga Ames strike. Mantap. Oke bro, kita sudah sampai di Tangkep Perak. Curi start ya bro. Semoga hari ini Amis bersama Kapten Komang. Jangan lupa like, subscribe, and comment. Oke guys, sudah pukul 8 malam. Belum ada tarikan, harus masih kencang. Kapten masih rokokan, Bang Yudi masih bengong. Oke, di sana juga Pak Sekdes lagi bengong juga. Lagi dengarkan musik. Oke, semoga ada cahaya kehidupan. Sebentar kita lagi strike kembali dengan ikan yang sangat besar. Target ya nggak muluk-muluk, dapat aja. Oke. Bye-bye sampai di take berikutnya. Tetap di Oka Armadika TV. Oke guys, nggak ada video lain selain video kita cakap-cakap. Karena hari ini kita boncos mania guys. Nggak ada tarikan, tidak ada tarikan target yang naik. Hidup tak selalu bahagia bro. Hidup tidak sesuai dengan apa yang kita harapkan. Pak De, tetap semangat. Oh dia dapat satu, tapi lupa rekam sama kemarin. Oke, jadi pemenangnya hari ini adalah Pak Yudi. Kita berdua gimana bro? Oke, kita coba lagi 2 hari. Videonya bakalan gua gabung. Semoga keberangkatan yang ketiga kita amis. Pak Sekdes ikut, Pak Sekdes? Oke, siap. Nanti kita kalau nggak ikut kita eliminasi. Oke bro, tetap di Oka Armadika TV. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Bye bye. Pak De, Pak Bele, Pak De. Pak Kapten, mantap. Oke guys, kali ini kita berangkat lanjut. Kemarin termasuk boncos, cuma dapat 3 GT, 4 GT kecil-kecil sama 1 tongkol. Itu pun nggak kerekam bro. Nah hari ini kita lanjut seperti janji saya kemarin, trip ketiga. Namun kali ini sama legend. Ini ada Pak Jero belakang, ada bos kita Pak Alex. Semoga hari ini ada rezeki dan bisa kerekam strike-nya. Jangan kemana-mana, tetap di Oka Armadika TV. Tetap like, subscribe, and comment. Bye-bye. Oke guys, kita sekarang udah ada di perahu bersama Pak Jero, kapten di belakang Beli Komang. Masih tetap sama Big Boss Pak Alex di trip yang sama. Semoga hari ini beruntung. Jangan lupa yang belum subscribe, like, share, dan komen. Mantap. Perkiraan cuaca sangat bagus. Semoga strike banyak. Pak Jero, Beli Komang, Oka Armadika, mantap. Pak Babin, Oka Armadika, mantap. Selamat malam guys. Oke. Ini udah berapa kali nggak bisa ngerekam? Waduh, nggak tahu berapa kali sekarang ini udah Pak. Saya sampai pegal kata tangannya Pak. Narik ikan dari tadi ini Pak. Terima kasih Big Komang. Ya sama-sama Pak. Pak Babin, makasih PE-nya Pak Babin. Woi itu paling belum bisa terkalahkan. Top skor ya. Awas Pak, lampu Pak Jero.
Amun kar ngancu berdidi beli. Tepang gadi ya, ndasnya li apang menek deh ting-tingan, ndasnya apa menek pas nguncep tuh ndasnya. Oke, siap. Nah, belajar Pak ya, gancu sendiri. Ya. Kalau sudah gancu sendiri, besok saya kasih itu satu yang kecil Pak. Siap. Bonus. Siap. Aduh. Aduh, dibawa lari ke dalam ya bro. Ayo dong, keburu cari kaki, keburu cari hiu. Ada hiu di bawah besar sekali Pak. Nah gitu Pak. Pang menek dasnya nih. Ya pang menek dasnya angkat pinnya. Pasin lihat tuh dasnya. Lari. Nah, main borak jangan cu. Ang deh main muncul, main apa ang? Aduh, main Pak, pada ambil. Wih. Posisinya kurang bagus Pak. Sini lagi Pak. Kita lagi. Mana ikannya Pak? Nah, nih. Ya, aduh, ikan apa Pak? Tongkol. Darahnya Pak. Oke guys, udah dulu ya. King of King. Ada masuk doh. Masuk doh sing. Sidang Pak, gulung. Oh, masuk gimana Pak? Wih, gulungnya. Wih, ya Tuhan. Babon. Cas. Bangkiangnya kena. Wih, kena hilang Pak Babon. Angkat dulu Pak Baben. Masuk dia talinya Pak. nakal. Lain betul lu jeknya buka betul jeknya lu. Bangkiang ada Pak Langku. Coba diangkat dulu ikannya. Saya foto dulu. One more. Oke, mantap. Halo guys, istirahat dulu. Kita makan malam. Box sudah penuh. Pak Uka, Siap. Bagaimana perasaan Anda tadi pas awal-awal mancing, Anda menonton bapak-bapak ini? Mereka memang suhu legend-legend yang kurang ajar sebenarnya. Tidak mendahulukan yang junior itu. Ingat Pak Uka, mereka itu orang tua. Ya. Jangan disuruh darah taruh sini ya habis. Sebenarnya perasaannya biasa saja. Jadi polisi India belakang-belakang. Seperti toko-toko lawas lah. Ya, Beli Prima, betul. Kalah di depan. Film India juga betul. Sebenarnya Pak Jero yang memberikan saya, sorry bro, saya strike bro. Saya strike dulu. Oke, lagi-lagi strike yang kesekian kalinya guys. Nggak bisa rekam guys, baterainya lowbat. Ya. Gua lupa bawa headstand. Encotang. Apa biarin aja. Kurang menit beli. Pangambang nah, kenapa mendasnya tetap apa menit dasnya? Iya, akhirnya sukses gancu sendiri. Mantap. Ya, lepas dasnya ya. Ini lakukannya. Temenan, kasih senyum yang manis. Jangan bersemu gitu. Pak Jero, bucuk jorannya Pak Jero. Hah? Bucuk jorannya biar kelihatan. Ya. Oke. Jangan bersemu gitu. Senyum yang manis. Senyumnya mana? Senyumnya mana? Ya, ikan sudah mulai kelihatan. Terus. Wah, Tuna. mana? Mana senyumnya? Belum Pak Baben. Kokang. Lagi dikit. Ya. Kancu cuma. Kancunya cuma kancu. Ya. Ya. 1, 2, 3.
Kan Box 1 udah penuh. Kita lihat box 2 guys. Pak Babin, box 2 dibuka Pak Babin. Penuh juga. Dibuka. Box 2 juga. Wah, Box 3 belum penuh itu Pak Babin. Box 3 Box 3. Oh, belum penuh juga ternyata. Woi, ini babon ini. Waduh. Oke, hari ini box kita penuh bersama Pak Jero. Oke, angkat terus Pak Jero. Saya nggak bisa, jorannya nyangkut di sana sama Pak Jero, bro. Sing idang Pak, bekulun nih. Oh, masuk ke Muna, Bang. Wih, gede. Wih, babon, babon. Wih, kena pinggang Pak babon. Angkat dulu Pak Babin. Mau saya lihat. Oke. Masuk deh talinya Pak. Masuk deh talinya. Oke. Nakal. Telan lu jek nih. Pak Mangku. Coba diangkat dulu ikannya. Saya foto dulu. One more. Oke, mantap. Oke, senyum. Woi, sebonge. Mantap. Tegang, mencoba. Tegang. Mantap. Pak ini ting-tingan lu, Pak ini. Pak yang mana lagi? Pemati. Ah? Coba ngon gancune ngon sok kadang. Pak Babin, Pak Deyudi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ini punya saya nih. Tuh. Ini punya Pak Jero nih. Senyum dulu. Senyumnya, dia udah langsung senyum udah. Bro.